may mga tuloy mabuyaan paghayam, ag-like ka mampay paghayam, kalpasan na, ag-subscribe ka, sa muntuam, ipindot, dahit bating-ting na, agyaman paghayam. Ti napalabas, na ipatungpal nga rod ta Jeremy ti bilbilin ni Don Pablo, kat naragsakan da ito'y, kat itagagayam, at to'y tituloy tinobela nga napulwan, panagibales! Ado pa'y ti iparamid kukin ka, Jeremy. Big boss. Ado pa'y ti saan kung anay bales, Jeremy. Isong agsag kanadalagan. Ta iso ti sumaruno nga ipapatay ko, Jeremy. Big boss. Agoyak lang nga rod, big boss. Anyaman ti papatayo. Nakasagana nga mga ramid. Ken may patungpal. Itanyaman akong taway, big boss. Agpalamis kayo pa'y laeng, tabaka napulot ka na kayo, dagiti poles, Jeremy. Sige nga rod, boss. Ibagam tulat na nga rod. Noon yaman ti paaramid mon, big boss. When? Jeremy. Talagang inutin na patayan diyan ang pasakit kinkwan ni Don Pablo. Ngam, saan ko nga itulog nga oray siyak patayin na. Nasken nga aganalak, ken agalirtoak. No saan, agalak iti kakadwak, amang payabay kanyak. No saan dak amapatay ni Don Pablo. Apay nga itatakala nga sinmangpat, Arnel. Ken apay nga kastay lang naglabag day tamatam. Papa, apay nga saan ka nga makasungbat, Arnel. Awan na ito, papa. Andi nga awan. Mapanak pa papa. Wah, andi nga tati mapaspasama ken ni Arnel. Nilaengen leon ti saan ko pa'y nga naipapatay. Hawa, iti kabiitan a panawen. Isubeten ti sarunok nga ipapatay. Kadagiti taok. Hagsagana kan leon, tamabilbilangan iti aldaw mo ken oras mo. Anya pa'y ti sumaruno ang mapasama, gagayam, diniliwayan at arabayan, tinobilang nga napolwan, panagibales,
Insurat to'y pagayam nyo, Raymond Sabano, agyaman natin kay panagdingeg, naimbag nga oras kada kayo amin, kapagayam.